Tere alanud aastat! Jaanuar, veebruar on meil külmakuud ja meil on vaja hoida sooja. Kui nüüd paastuda ja soovida puhastuda või alla võtta kaalus, siis kindlasti ei ole soovitatav seda teha külmade toitudega. Külmad toidud teadupärast soodustavad limateket ja aeglustavad ainevahetust ja toovad sisse külma, mida meie ei soovi, sellepärast et vastupidiselt võib olla see efekt puhastumisele ja kaalu langetamisele. Me soovime ravida ennast, toetada ennast, toita ennast ja tõhustada. Aga nüüd ikkagi jaanuari-veebruaril on võimalik puhastuda, kaalu langetada, aga sellel on omad protokollid, mida me rakendame. Ja need on Ayurveda kohaselt sooja toovad, hoidvad ja seedetuld tõstvad toidud. Ayurvedas üks selliseks on tervendav puhastav supp. Meie seda praegu ei hakka tegema, kui te soovite pikka retsepti, siis see asub Restart raamatus lehekülg 167, kellel see on. Aga praegu me teeme sellest ühe kiire häki, kuidas enda keha toetada, immuunsüsteemi tõsta, puhastada ennast ja ka kaalu langetada. Selle jaoks on sul vaja kiiresti ühte orgaanilist ökopuljangit, mis on pärmivaba ja kõikide erinevate säilitusainete vaba. Seda saad sa ökopoodidest ja netist, kui sa otsingusse paned. Minul on selleks täitsa tavaline ökopuljang. Siis on mul ingver. Ingver tõstab seedetuld, ravib, aktiveerib seedimist ja leevendab ka erinevaid põletikulisi protsessi kehas, tagab toreda hea une ja ka närvisüsteemile mõjub hästi rahustavalt, tasakaalustavalt. Nüüd olenevalt maitsest ma panen seda võib-olla 2 sõrmepöidla täit siia blenderisse. Siis on mul küüslauk. Küüslauk vedeldab verd, madaldab kolesterooli ja on parasiidivastane. Nii et seda me lisame soovi kohaselt nüüd 1 küüne. Kellel on madal vererõhk, siis ma seda küüslauku ei soovita, küll aga midagi muud, mis nüüd järgnevalt tuleb. Siis sibulat, mida me hakime hiljem sisse. Nüüd koriandri juurde. Koriander on suurepärane neerupealiste puhastaja ja jaanuar-veebruar ongi tegelikult sellised kuud, kus me toetame oma neere, elujõudu, hoiame selle soojas. Ja koriander leebelt puhastab keha, aga samas toniseerib seda ja siin on ka sees erinevad mineraalid, mida meie kehal on vaja. Nii et siin ma lõikan koos selle juurega niimoodi tükikesed sinna blenderisse. Selline mõnus pihu täis korralik, me ikkagi tegeleme siin ravimisega. Ja veel on mul lisaks soovi korral võite panna ka tilli näiteks ja peterselli. Mina piirdun praegu koriandriga. Siis siin on kajennipipar. Kajennipipar kasutatakse ammu Ayurvedas juba parasiitide ja põletiku vastasena. Me lisame ka näpuotsade ja kajennipipart siia. Ja siis lisandub siia vees lahustatud puljang ja selle ma panen ka siia blenderisse. Ja aeg ongi asuda suristama. Suristama seda umbes 40 minutit. Ja siit on nüüd selline leebe maksapuhastaja, neerude toetaja, kilpnäärme puhastaja, ainevahetusprotsesse toetab, tõstab seedimist, viib jäädid ja mürkained välja. Sa võid seda tarbida päeva jooksul sooja joogina. Ja miks mitte ka õhtuse toidukorrana. Mina armastan juua seda niimoodi, et kuuma toetava joogina. Siia ma võin hakkida sisse veel tilli. Näiteks ma võin hakkida sisse peterselli ja veel valguliseks võin ma siia asetada sisse
mungoa idusid, mis on proteiinirikkad, siin on sees magneesiumi, rauda, nii et ta on niisugune hea toitaineallikas. Ja miks mitte ka natukene vutimuna, kes loomset armastab, ja hakkida sisse sibulat. Ja siis asetada see oma lemmiktassi ja meil on jaanuariks, veebruariks, õhtuti, hommikuti, päevati selline seedetööd aktiveeriv, neerudele soojadav, elujõudu, siis tõstev, toniseeriv, puhastav jook valmis tehtud. Nii et head puhastumist!